Kardom pini news fast karbiang long berita kethan jibang ni lisam hitan cihan sepi aprangsi berita tepi arjui tha. Ahoy along doset thakset mate kedo sojo ajok ahoy akar biatum ke kaji alam ke klang rok ajok si rong aso chingrum si tong sekot pen arsikjik abai kede. Nijang Karbiang Long District along ta rongbong rong hang patua klamalong troksi kebrahini Republic Day kata London. Poriborton puke ningje versita hawararat tum hijunji alang anta kisungnang. Dong mukak ahitia longta kaprek asai hemalong sitame indeng troksi kebrahini Republic Day kata London. Havar kehat alongta indeng troksi kebrahini Republic Day alir alon pen kita lonpon. West Karbiang Long rong supi pen kahelo kilometer pli kep. Ahok pet ahoy ke daiklok Meghalaya lapen West Karbiang Long ahoy along kedo langkeroy aradatum aphat Meghalaya acumangatum kai ke ther ke hap ke pado sojo ponver ajok rong arat ahem tun atum kaphiri pen kaprek arong along an ki kat jia phan anta kachisik kacedang dokok an pinlu lasi sai jogji rong asar lapen rub asar pangri pangdon atum laso puthak aning kapat heji aphan mai ing nipon laso maya long arong ke thekiding amekar atum chethan chimum si ahoy along kachar jap kluk ji aphan than paripon lapen ahoy along pen kaprek along an ke kat ke det ji alam hei hui aning jipat hialam than dak du lo cuma tuna petik tar ong apa ha dim celangam lo klong celangam lo ko banggal det nang labang ke tum dak stem tip nang po thilo ta thilo setai tumarong ke ci uno lalo neli si pui ke ini ba il tum ka pheres awe ka phere awe det nang ye pot si nili men ki po bang ke arni cibira ili tumarong area ci pulidam nala anu si kodak ansi tumarong area do cuk ton kok pen andam delang lasila rong area ci pulina la cuma tumbang ci puli bom tum puli rom dede cepat tusi ule lo ke do se do soju son lo ili tum ke Megjang soju son se ili tum ke tek long lo ala se la bangsa dim pen ili tum la yong se Karbiang Long bin nong lang puloro te dam arling ke the Karbiang Long arling ke the tum bang nili punam je bang alang li tum bang ke la po anset atok anu a problem kisung bang ke po anang chini o da tai Karbiang Long ke the ki ding tum phanta e phong bak dak hang si ili tum chengki chengwai pek nang ji kali pulorong te mu pen ja ka tum la bang sa dim ke cheng tun e cheng tang e suluk sodak ver porsi ja ka tum bang e kat ha along ka prik kat nang ku ge hata rang dukok lo ni ulo la sopatai tum nona matse mer di patai islam nang po ani tum ko dagma ka huria dimse itum la so ci bak dam nang po no i athemo itum ka ci dan bolote hak war mena long nang ke leje ke kolo nang hokti puse puyi Langhem Pipen Honor Sontimu News Fast Karbiang Long Tim Karbiang Long abutung atum sabka sat sabka vikas pura poriborton pu mai meeting along kai ke taning jever ningje kong lapen Karbiang Long atok anu kapaching thora sai claim olupusi ningje verse taku anma kaching thora sai ki claim ma abangke hawarara da tumsi theklong pronglong dipu dongka mukam along kipaklar aret chotong kaching thora sai ki claim lo puloma lason si 9 nong amring constituency ke parlu mukoilum hawar ke do prongrara tumke ason tinta akisung pensi cecak nanglo kachileng atowar kisung anchot kalisi ki junalang anta kadore don plike phokep pen ilong alang he kachu sok nang anta arvi ki jang hudloti bangso alang he kachi ho pensi chusok nang lasi poriborton atomon amatsi ave puta hawarara tumpen phirangki kahumri tamahut akisung alam chethandun hawarara tumpen kaningje pona tengki bangso adi malong ke nili tum don plike phokep amuni do tedak labang solang hepen rong koan helolang arleng arlok tum labang solang hepen ke helu yelo asap puta michet lo te dang marong ikit lo arleng arlok lo gadi lalo ante cinglu cing thita labang solang lama kijun tadak lama lalo kijun ta lalo kacing kita la iglo ante sorkara himen thang dak kerap tipe ma neli tuma pan thang dak kirap ave ningkreng barlata
la so lang si jinglu talalo kijun talalo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council long Kachari bom Poriborton Asorkar atum pen lahayaki sunga puthak kahumri pen akirap kipi ponje phan hawar arat atum pen tuning ripon Wothat lang sopen Rajan Ronghang News First Karbi Anglong Bharat angkang pi adang along Troxike Brahini Republic Day talon along Pacheton Dunsi Pinini Jang Karbi Anglong District Administrative atum pen Patir pi ponsi Hamren Rongbong Ronghang Patu Aklam along Troxike Brahini Republic Day talondun Bangso katalon along Aluhi Sarpo DC Syed Isfaruk Rehman ACS Manping Chetongdun 20 number by Thalangso MLA Mansing Rongpi EM Rup Singh Teron Nijang Karbi Anglong District SP Dr. Ramandip Kaur IPS Karbi Richo Ram Singh Ronghang Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Pendanglok Manping Kedo Ketheki Dingatum Chetongdun Pen Troxike Brahini Republic Day Katalon Ing Samjin Pen Pachun Pon Bangso Katalon along Hamren along Kedo An a school Lapen Assam Home Guard atum pen March Pass Paklang Pon Sonsi Nijang Karbi Anglong District Arlo Kedo An Akhai atum pen Metang traditional ke kan hai hui tami Peklang Pon Lapen Republic Day Katalon Jujje Aprang Medical BLO Lapen Farmer atum ke claim kedam Kacepaduk atumaphan Best Award a certificate Administrative ahin pen Pajerpon Jengkha pen Pobitro Kathar Dong Kamukam pen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong 12 nong Fuluni constituency ke perlu Tarabasa Patwa Klam along BJP atum Patir Piponsi Churok Tok Amai Ningkan EC pen Mai Kangni Laso along Fuluni Youth Lapen Mohila atum pen Patir Pipon lo Laso along Fuluni constituency local MAC Dorsing Ronghang Achor Sabina Teronpi VDC chairman Kondor Kro BDO Hauraghat Bisojit Rongpiatum Chetongdun Laso along Kiongdung Self Help Group Langsomepi Block Lapen Hauraghat Block ke Parlu Self Help Group Abang P Atum Chetongdun Pen RD Pidun Pinyamai along Laso along Fuluni constituency Arlu Kosonsi Kaching Thurji Pen Danglok Kiklem Kedam Nangji Kimesenji Aphan MAC Ronghang Lapen Sabina Teron P pen than pachini kangsi mesen ingsam jin pen chirok togamai pachu Fuluni momoski alo mohila tumhan an doan tumhan sita choro nahi la pen yu tumhan an doan pan sita me choronon eprang mohila tum self help group puthak pen kusonsi kaching thur nai jima la so puthak ka do la pen kipir ke thaga na thu ko sita me ni tum 2000 ni kan pen an sita pen an ta ni tum daklem bom la pen cito bom la pen non militum la serduna puthak sita me kilim la ke thak puthak pen kilim bonai sita me chiri di bom la pen album sita me bonai bom alun sita me ka bonai tang sike ongo la pen media hin pen sita me alang tum hata choro naji kadu ka pen hin militum ini do anasar bibang la pen media tum pen sita me pini awareness award la to apa sita pini yang konman sipi la pen la to kan tipu awareness lang nang pini ke kondom pini awareness puthak non mane eprang bang jelang nang ni pan ko pini apa ke ding kondom eprang ke bang ji abang ke sonsi ke bang nai ma pawa sai bang ke la ke do an sonsi ke che thek long ice cream belek sita me do an si sita me non abang ke koma phan ma komani phan chitang ti boi phet sita me pa chitang ji phan la son si list en bom komani tum han chitang di sita me la so group han sita me pa chitang ji phan si leadership atum ka do ka we sita me chithan si mo pen Arun Kro News First Karbi Anglong Dok Mokak along kedo mini PHC Mate Town Committee Police Station along ta Indeng Troxike Brahini Indian Republic Derni Ningkang Sampen Talon Pon ada porphai Troxi pen chengsi det pialama kang thurasai deng pon along tin lama kang thur ponsi Ningtang Sampen Manpeng Chipidunsi det pialama pangjar pon lason thak si Dok Mokak mini PHC along sitami ada porphai Troxi pen chengsi Dr. Thongteron pen Japonsi Dr. Lapen Narsatum Lapen Kadokobe Chokumaratum pen pini India adet adang pi along
katalon pon golf asai hem along tin talon pon asonsi dok moka forest range asai hem along tan det pilama ingtur ponsi man peng pen katalon dun dok muka pen long kiram teron hawar kehat pen rupom hansi news fast Karbi Anglong Jambili NGO tumahin penta ingdeng troksike prahini Republic Day talon dun labang somai long Jambili NGO founder Manav Terang ahin pen ada porphai serkep apor malom pen det pialama ingtur pon aluhi aman pen kacitong dun Chubila Upaidha Chitong dun si labang so ingdeng troksike prahini Republic Day katalon along RDP dun labang somai long kadok kawe Jambili NGO long claim rapet lapen kapre kiti kiding atum sitami Chitong dun si labang so ingdeng troksike prahini Republic Day talon pon lang chiting pen Sarbinong Timung News Fast Karbi Anglong For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Aningkan wang ason thak si pining surihini ra inkoi raisi aningkan hawar ke hat blok patu aklam along troksike brahini Republic Day ing samjin pen aliralon pen talon pon troksike brahini Republic Day katalon pon along ADC Civil SDO Rajeson Terang pensi det pi alama ing turpon lapen aluhi sarpo aman pen 18 nong hawar ke hat MLA Joyram Ingleng lapen additional SP Getri Sonowal pen BDO Beswajit Rong pi pen Chenglok Manpeng kido aluhi atum chetong dun hawar ke hat police APBN pen Sankardep Niketan School pen kaprek a school angbong parade chepate Anong e setami MLA Joyram Ingleng arideng pensi pipa jirpon. Okereng pen dorsing terang News Fast Karbi Anglong. Pining plikep raner kep angdeng kese ningkanisek amaipi kebangji thang ni phai kre troksi trainer kep lapen kreser kep nithama pharman dok mukak sil dharampur nura club patho klam longsi paman ponji pinibang sodim along Honorable Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Riti Singhi Lapen Honorable Karbi Anglong Autonomous Council Iam Lun Sing Teron Atum Adi Malong Humri Dampen Kikim Kerang Pon Bom Mate Cisik Cedang Bom Along Langcari Don Pen Aliralon Pen Kapaman Pon Pamije Putak Than Pachini Pon Atumi United Student Union of Karbi Anglong ahin pen Kheroni apherangki atum Karchu Kheroni hawar long kedo apherangki atumaphan Arni Pupe, RV Pupe, Ajo Pupe, Anarlo Pupe, Longria Parman, Kaya Parman, Dode Sangse, Birta Kipi, Cepaduk Pura, United Student Union of Karbi Anglong, Usuka Songpen, Troksike Brahini Republic Day Arania Long, Pacheton Dunsi, Kheroni Along, Keduprong, apherangki atumaphan Karcho Padopon, Kheroni Penren Sing Teron, News Fast Karbi Anglong. Patumi Doloni Arong Along Karbi Farmers Association by Thalangso KFA branch Hinpen sub-branch Singpon Bangso Mayalong Maichari Pon West Karbi Anglong District Committee Amaipu Durgeshwar Ingti Lapen CEC Amaipu Avinash Ronghang Secretary Amarjit Tiso District Committee Secretary Rajesh Inghi Atum Chetong Dunpen Doloni Arat Atum Aphan Jutiki Ason Amung Chili et A Kelong Asonanta Alangli Tum Aphan Take plengji aphan lamchak chipitekang lapen ing samjin pen mai pajutpon Kheroni pen rensing teron News Fast Karbi Anglong. Pinia berta lansi pajudiklo domain hakmen kardon.